الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъ рукӀана рузманалъул, цинги бицунеб бакӀалда, рузманалъул какалъ бицунеб бакӀалда, халкъ гӀемерлъиялъ сужда гьабизе бакӀ щвечӀони. Халкъ гӀемерлъараб гъункараб бакӀалда маъмумасе имамасда хадуб гӀодоб сужда гьабизе бакӀ щвечӀони, цеве вугесул хӀетӀеялда бугониги, мугъалда бугониги сужда гьабизе бегьула. Гьелъие шартӀги буго, гьев цебесеб мухъалда вугев чи гьесдасан гъоркьегӀанги вукӀун, суждаялъе бихьизабураб сураталда тӀубай. Ай гьесул сужда гьабулесулха, бетӀерги гъажи-бутӀруги рохо къотӀалдасан гӀодорегӀан рукӀиналъул шартӀалда. Гурони гьесул сужда рикӀкӀунарин, нилъеца цебе бицун умукӀана, сужда лъугьине кканани, сужда гьабулесул гьаб бетӀерги гъуждулги рохо къотӀиялдасан гӀодобегӀан букӀин кколин абу, гӀодорегӀан. Гьанже дов цеве вугесул мугъалда гьабулеб мехалъ гьадинан бетӀерги гъужаги эхедегӀан кканани бегьуларо, асасан гъоркьегӀан вугеб бакӀалда вукӀун. Гъодинан кканани гурунани, гъолъул сурат, мисалалъул, гъолъул лъугьунаро, бегьулеб къагӀида лъугьунаро, цеве вугев чиясул эхеде борхараб рохо къотӀиялда мугъалда тӀад ас бетӀер лъур мехалъ, асул рохо къотӀиялдасан бетӀерги гъуждулги эхедегӀан ккедарищха? Гьанже гъов цеве вугев чи, асаса гъоркьегӀан машгиталда жанив ватани, как балеб бакӀалда, гьадин гъоркь тӀад ккараб бакӀалда бугони, гъов гъоркьегӀанги вукӀун, гъосул мугъалда тӀад гьабунани асул сужда битӀун кколеб бугони, гьедин гьабизе бегьулаха. Жиго гъосул цеве вугесул хӀатӀида тӀад гьабуниги, батӀаго сужда гьеб бащадаб бакӀалда ругонаниги кӀиялго, гьеб лъугьинаха гьесул. Гурони гьесул сужда рикӀкӀунаро. Гьедин сужда гьабизе данде кколеб хӀал батичӀони, гьев бакӀ щвезегӀан валагьун чӀела. ГӀадамал тӀаде рахъун ун, гъоба бакӀ лъугьина валагьун чӀела. БакӀги щун гьес кӀиябго сужда гьабун лъугӀидал, имам жеги рукугӀалде инчӀого вахъун чӀараб бакӀалда ватани, кӀутӀун эхедеги вахъун алхӀам цӀализе байбихьила. Гьесул алхӀам рагӀалде щвечӀого имам рукугӀалде анани, гьевги рукугӀалде ина. Ав тӀаде вахъине вахъараб мехалъ, ва суждаби гьарула ав кватӀиларищха? Гьанже имам алхӀамал рукугӀалде инчӀого ватанани, бицунеб мутлира, ас хихлъабун къвараб алхӀам цӀалул вукӀин ав, гьанчи имам рукугӀалде анараб мехалъ, хадуб бугелъул алхӀамги тун авги ина щай, ав ккола масбукъин абулев чи, вищха дов алхӀамалъул, алхӀам цӀализегӀанса къадар имамасул вахъун чӀиялдасан щвечӀев чи ккола ав, асги алхӀам лъугӀизабизе кколаро, гъосда хадув ине бегьула. Гьес кӀиябго сужда гьабидал, имам рукугӀалде анани, эхедеги вахъун, гьесда хадур рукугӀалде ина ва гьесие кӀиябго хӀалалъулъ имамгун ракагӀат щола. Гьав сужда гьабулев вукӀун тӀаде вахъараб мехалъ имам ватан рукугӀалде. Авги рукугӀалде инаха. Гьеб мехалъ асие ракагӀат щола щай, щайгурнани имамасда хадуб, рукугӀалда вугев имамасда хадуб, как бухьарав чиясе ва рукугӀалде араб мехалъги ракагӀат щоларищха? Гьединго асиеги какилъго вугев вукӀананиги, имамасда хадуб вахъун чӀезе рес ккечӀоха асул ва сужда гьабулев кватӀана, кватӀун хадув, гъоб заманалъ имам рукугӀалде араб мехалъ как бухьарав чиясул гӀадаб хӀукму букӀун асулги, алхӀам цӀализе къадар асие щвечӀо имамасул вахъун чӀеялъул, ай имамасда хадур регӀичӀоха ав кватӀана. РукугӀалда имам кквезе щонани, асие ракагӀат щола. Гьесие цебесеб хӀалалъулъ алхӀамалъул цӀаличӀого хутӀараб ва кӀиабилеб хӀалалъулъ тӀубараб алхӀам цӀализе, алхӀам цӀали имамас баччула. Ай, масбукъин абула хусда, какилъ жанив кватӀун как бухьарав гурунаниги, как бухьине кватӀарав чи гурунаниги, какилъ жанивго вугев чиги гъосда релълъун ккола гьадинаб лъугьа-бахъиналъулъ гьадинаб хӀалалда, авги масбукъ ккола, ва алхӀам цӀализе гӀанасеб къадар имамгун цадахъ вахъун чӀезе щвечӀев чи вуго ав гурищха, щунгутӀиялъул, цинги щунгутӀиялъе асул шаргӀияб гӀиллаги бугев. Сужда гьабизе бакӀ щоларого хутӀарав чиясе, сужда гьабизе бакӀ щвечӀого, имамас рукугӀ гьабизегӀан хутӀани, вахъун, гьанже ав сужда гьабизе бакӀ щвечӀого жиги гъовги вуго, имам рукугӀалдеги вачӀана. Вахъун имамасда хадуб рукугӀ гьабила. Гьеб рукугӀги гьесул имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьабураб букӀуна. Цебесеб ракагӀаталъул рукугӀ гьес гьабураб бугелъул. Гьелда хадуб гьес бакӀ щванани, имамасда хадубго щвечӀунани щведал кӀиябго сужда гьабила ва гьеб кӀиябго сужда имамас салам кьелалде гьабуни, гьесие имамасда цадахъ цо тӀубараб ракагӀат щвараб букӀуна ва гьелдалъун гьесие рузманги щола. Гьединлъидал гьес эхеде вахъун цо ракагӀатги бан салам кьела. Гьанже гьаб буго имам суждаялде ана, Гьасул ине рес ккечӀо. Гьасул ине ресги ккечӀогун, гъоб кӀиябго сужда гьабизегӀан чӀун вукӀана ав. Гьанже кӀиябго сужда гьабизегӀан чӀун вукӀараб мехалъ, кӀиябго суждаги гьабизе рес кколарогун, авго имам ана рукугӀалде. РукугӀалде ана. Гьанчи тӀадаб буго асда бугелъул кӀиябго суждаги тун, бугелъул кӀиябго суждаги тун, тӀаде вахъун имамасда хадур рукугӀалде ине. РукугӀалде ин тӀадаб буго асда. Щай имамасда нахъвилълъин хвезехъин букӀун асул, тӀубанго имамасдасан цинги нахъвилълъин хвезехъин букӀун. Имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло рукугӀалде ина ав, амма асул доб рукугӀ кколаха, цебесеб рукугӀалда тӀад цун гьабураб рукугӀ гур, цинги рукугӀги гьабун гурищха вукӀара ав? Цинги рукугӀги гьабун сужда гьабизехъин вукӀара чи, суждаги лъугӀ жо ккечӀогун, нахъвизеги кӀиабизеги рукугӀ гьабураб гӀадин кканаха асул гурищха? Гьанчи доб рукугӀ рикӀкӀунеб щибха асул какалъе, аслу ас балеб какалъе мунпагӀат лъоларо, имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьабураб рукугӀ ккола. Гьанчи доб рукугӀалдаса вахъун имамасул доб буха щиб жо, кинаб рукугӀ, шамабил рукугӀ? КӀиабилеб ракагӀаталъул, рузман кӀиго ракагӀат гуро букӀунарелъул, имамасул кӀиабилеб ракагӀаталъул рукугӀ буго доб. Авалияб ракагӀаталъул рукугӀги гьабун, авалияб ракагӀаталъе сужда гьабизе чӀун вукӀара ав, ва сужда гьабизеги щвечӀогун тӀадеги вахъун, имамасда хадуб кӀиабилеб ракагӀаталъул рукугӀалда нахъвилълъин тӀалъула асда. Гьанже вилълъана нахъ, гьабуна рукугӀги, ана имам суждаялде. Гьанже суждаялдеги ун, имамасда хадуб бажаранани, хадуб асги гьабилаха сужда. Гъобги ситуациялда кканани, сужда гьабизе кколарахъ рес рекъараб мехалъ, кида рекъанани, гъол чагӀи лъугӀараб мехалъ, сужда гьабиларищ ас? Сужда гьабуна. Гьанже сужда гьабураб мехалъ, асул суал бачӀуна. Имамасда хадуб цо ракагӀат щванищ гьав чиясе, гурищ цинха? Цинги гьеб бицун букӀанибха. Гьелда хадуб гьес бакӀ щванани имамасда хадубго щвечӀони щведал, кӀиябго сужда гьабила, ва гьеб кӀиябго сужда имамас салам кьеялде гьабуни, гьесие имамасда хадуб цо ракагӀат щвараб букӀуна. Гьанже гъоб имамас салам кьелалде ас гъоб кӀиябго сужда гьабун кӀванани асда гурищха? Асие цо ракагӀат щваралъун йикӀуна. Кинаб гъоб ракагӀат гъоб? Авалияб ракагӀаталда гьабун букӀараб рукугӀги, гьанчи кӀиабилеб ракагӀаталда гьабураб суждаги, гьаб кӀиябго доб рукугӀги, рукугӀалда хадуб суждаги щвечӀищха асие? Гьоркьоб цоги рукугӀ кканаха, имамасда нахъвилълъиналъе гӀоло гьабураб. Добги гьоркьоса нахъ, добги уже чӀугун, рикӀкӀинчӀогун, гьаб кӀиябго ракагӀаталсан. Доб авалияб ракагӀаталда гьабураб рукугӀалсанги, кӀиабилеб ракагӀаталда гьабураб суждалсанги, рукугӀги рукугӀалда хадуб суждаги гьабураб ракагӀат лъугьунарищха? Гьеб кӀиялдасан данде гьабураб цо ракагӀат щваралъун йикӀуна асие, имамас салам кьелалде ас доб суждаби гьарунани. Гьанже цо ракагӀат щварав чияс щиб гьабулеб? Цо ракагӀат дуцаги бан, имамасда хадуб цо ракагӀатги бан, имамас салам кьураб мехалъ кин гьабизе кколеб? ТӀадеги вахъун, цоги ракагӀатги балаха, гурищха? ЛъугӀула асул рузман. Гьанже имамас хадуб бицина асги, имамас салам кьезегӀан суждаби гьабизеги рес ккечӀо асул, гурищха? Суждаби гьабизеги рес ккечӀо салам кьезегӀан. Гьеб мехалъ асул ракагӀат имамасда хадуб барав чи лъугьинчӀоха, щай, рукугӀ гуреб жо, цинги цо рукугӀги, ракагӀат щиб букӀараб бугеб, хъунчӀеги, рукугӀги, суждаги гурищха? Гьеб хъунчӀеги рукугӀги гурони, имамасда хадуб суждаби гьаричӀев чи кканаха ав. Имамас салам кьезегӀан, кинго гъосда хадуб сужда гьабизе щвечӀо асие. Гьелъ асул цо ракагӀат имамасда хадуб щвечӀев чи кканаха ав, гурищха? Гьеб мехалъ ас щиб гьабизе кколеб? Имамас салам кьун хадуб базе ккола къаде как гӀадин гъоб. Уже рузманалъул цо ракагӀатниги имамасда хадуб щвечӀони, къаде каклъун балин гурищ абун тер бачӀараб тер, къаде каклъун базе кколаха. Гьаб буго мисал, цо ракагӀат, цебесеб ракагӀаталда гьабураб рукугӀалъулги, кӀиабилеб ракагӀаталда гьабураб суждаялъулсанги кӀиялдасан данде кьурун цо ракагӀат лъугьунеб мисал буго абха. Гьеб данде жубазабунха. Гьеб бакӀалда рукугӀалъулъ, гьанже гьаб ситуациялда, гьаб бицарабалда, рукугӀалъулъ имамасда жив нахъвилълъине тӀалъулевлъи лъалаго, гьебги кӀочончӀогун тӀаде вахъинчӀого, суждаялде анани, гьесул как батӀуллъула. Гъов суждаялде ине къваригӀун авги вукӀана, ине щоларогун гурищха? Имам рукугӀалде ана. РукугӀалде имам араб мехалъ бугелъул суждаги тун тӀаде вахъун, рукугӀалде хадув ине кколлъи лъалев чи инчӀого, чӀана суждаби гьаризе гурищ-цинха, рукугӀалдаса дов имам вахизегӀан. Гьесул как холаха цинги. Сужда гьабунани как батӀуллъула. ТӀаде вахъинчӀо суждалде анани, гьесул как батӀуллъула, хола. Гьебги лъачӀого, ябги гьеб кӀочон тун, гьес сужда гьабуни, как батӀуллъуларо ва гьеб суждаги гьесул рикӀкӀунаро. Гьедин суждабиги тун, имамасда хадув рукугӀги гьабун, Гьелда хадуб гьес кӀиябго сужда гьабунани, гьеб кӀиябго суждалдалъун гьесул тӀоцебесеб ракагӀат тӀубала ва гьес гьеб кӀиабилеб суждалдасан бетӀер борхизегӀан имамас салам кьечӀони, гьесие рузманги щола, гурони щоларо. Цебе сахлъуго баян гӀадаб кколаха абха. Нилъеца гьесие рузман щоларин абураб бакӀазда гьес имамас салам кьедал вахъун, къалъул какалде къасдги гьабун, ункъо ракагӀат гӀезе гьабила. ТӀоцебесеб ракагӀаталъул суждаби гьаризе бакӀ щун, кӀиабилеб ракагӀаталъул суждаби гьаризе бакӀ щоларого хутӀани, бакӀ щвезегӀанги чӀун, суждабиги гьарун, аттахӀиятуги цӀалун, салам кьела, гьел суждаби имамас салам кьун хадур ккананиги зарал гьечӀо. ТӀоцебесеб ракагӀат букӀине кколеб хӀалда, рукугӀги суждаги имамасда хадур щун бугонани, кӀиабилеб ракагӀаталда сужда щвезе, имамас салам кьелде щвезе батӀа кколаро, ва салам кьун хадур щвананиги гӀола, асул цо ракагӀат уже имамасда хадуб ккун бугелъулха, кӀиабилеб ракагӀаталда, об рахӀаталда, цинги имамас салам кьезегӀан чӀананиги бегьула, сужда гьабизе бакӀ щвезегӀан, салам кьун хадуб ас сужда гьабунаниги, асул цинги салам, асги салам кьезе бегьула, цинги кӀиабилеб ракагӀатги аттахӀиятуги цӀалун, асиеги цо ракагӀат имамасда хадуб щун бугелъул, цебесеб ракагӀат. КӀиабилеб ракагӀаталда сужда лъутлъ гъосаса хадуб ккананиги къварилъи кколаро, цинги ас рузманги къари каклъун базе кколаро. ХӀинкъи бугеб бакӀалда балеб какалъул бицунеб фаслу. Нилъер лъугӀана рузманалъул жо цинги цевесел лъугӀизан бейланаб. Нилъеца цебе бицун баян гьабун ана. ТӀадегӀанав Аллагьас балугъав гӀакъилав чиясда тӀад лъураб сордо-къоялда жаниб балеб щуябго как, гьев сапаралда вукӀиналдалъун, яги гьев тӀад ретӀелго гьечӀого къибла гӀужги лъалареб бакӀалда жанив тӀамун вукӀиналдалъун, кигӀан захӀматаб хӀалда унтун вугониги ва щиб гӀилла гьесулъ бугониги, гьесул бетӀералдасан гӀакълу ун гьечӀебгӀан заманаялъ гьесдасан тӀаса кколарилан. ГӀакълу ботӀролъ бугегӀан заманалда, как базе кколелъиги гӀужги лъалеб, цинги гьаб, лъай гӀакълу балугъав чиясулха, лъаб бугегӀан заманалда как тӀаса кколеб хӀал гьечӀо цогӀаги. Гьединго мукаллафав, ай балугъав гӀакъилав чиясдасан гьеб паризаяб как тӀасан кколаро, гьев тушманго вагъулев рагъда вугеб заманаялъги. Гьединлъидал рагъда ругел гӀадамазда каказул гӀужал тӀаде щведал, гьел ругеб хӀалалда балагьун, гьел какал ралел батӀи-батӀиял къагӀидаби руго. Кин бугеб, щиб хӀалалда ругел? Цинги тушманаз вачӀиналъухъ балагьун чӀунищ ругел? Цинги, масалан, тушман вихьулев алаш вугев? Ялъун гъогун жугьран бокьараб рагъ унебищ бугебали балагьун батӀи-батӀияб къагӀида буго как балебха. Къиблаялъ рахъалдаш вугев, къибла гьечӀеб рахъалдаш вугевали. Нилъеца баян гьабун рицила, нилъер мазгьабалъул церехун рукӀарал кӀудиял фикъгьи гӀелмуялъул гӀалимзабаз жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадисалдасан ва гьесул тарихалдасан росун рицарал къагӀидаби. Гьелги руго хвалчабазулги чӀоразулги рагъал ругеб мехалъул заманалде данде кколел къагӀидаби. Гьезда борцун гьабизе бегьула нилъер заманалъул ярагъ рагъулезги, рагъул рагъулезги, илда борцун гьабизе бегьула, батӀалъи щиб, цинги хвалчабазул заманаялъ, цинги рагъ бокьаралъ рикӀкӀунаха, гъотлъи жубараб богун хьвагӀулел кьабулел заман гурищха? Жакъа гъодин нилъер заманалъ рагъ бокьаралъ рикӀкӀунаха, аскӀоб бо кӀиго бо жубан гьечӀониги, рикӀа-рикӀасан аниги кьвагьделел, цоцалъ кьвагьулеб жо чӀугунали гъолда релълъун букӀинарищха гъоб? Нилъеца гьечӀолеб жо чӀезе танани, дол тӀаде кӀанцӀун дол гӀужул хӀал бунани, гъобго жо ккола гъоб, рагъул ккор бокьараб жо букӀинарищ, рагъул ккор бокьи щибаб заманалда рекъараб букӀинарищха, хвалчабазул заманалъ, хвалчабазул заманалъ букӀина, ярагъ-матахӀ туманкӀ автоматалъ кьолни, гъолда рекъон букӀина, ракетабазул рагъ буни, гъолда рекъон букӀина, щибаб жиндир ккор бокьи гъолда релълъараб букӀинарищха. ХӀинкъи бугеб бакӀалда балеб какалъул ункъо батӀияб къагӀида буго. Лъабго къагӀида буго рагъул квер боркьун, рагъулел гьечӀеб хӀалазда бихьизабураб ва цо къагӀида буго рагъулеб хӀалалъ как балеб. Гьанже нилъеца гьеб ункъабго къагӀида иргада цо-цоккун баян гьабила. ТӀоцебесеб къагӀида. Тушман къиблаялъул рахъалда вугеб мехалъ балеб какалъул къагӀида буго. Нилъеда жиги рагъ гьечӀо унеб. Рагъизехъин руго, цинги нилъер бакӀ ккун нилъги руго, жодор бакӀ ккун долги руго, позиция биккун, рагъул гьечӀо. Къиблаялъул рахъалда хван, гьадин къиблаялда нилъ вуссун мехалъ, ва цеве кколев тушман. Гьедин бугеб мехалъ, имамас жинда цадахъ бугеб боялъул гӀадамал жиндаго хадур кӀиго мухъ гьабун чӀезарила. Ва гьелгун жамагӀат гьабун какги бала, кӀиго мухъ чӀезабула. РагӀалде цо мухъ гьабичӀого цо кӀалаб. Цо мухъ гьабуни бегьула, алъичӀо, кӀиго мухъ гьабунани, цинги лъикӀаб буха. Имам суждаялде араб мехалъ, гьесда цадахъ цо мухъалъ кӀиего сужда гьабила. Гьанже щиб гъолъул бугеб момент гъоба. Как балел чагӀи кинани суждаялде ин кколарищха? Суждаялде араб мехалъ гьечӀищ тушманасе бищунго тӀаде кӀанцӀизеги, чӀвазеги бегьа заман, кинав чи гӀодов къулар мехалъ, бетӀер ракьа чӀун бихьулеб гьечӀо, нилъер щиб лъугьунеб бугели, суждаги гӀезан халатаб жоги буго, гьедина жолда, гъоб заманги гӀезан кӀвар бугеб заманги буго, бокьараб лъугьин бегьулеб заман буго. Гьелцинги щиб гьабилеб? Имам суждаялде араб мехалъ, гьесда цадахъ цо мухъалъ кӀиябго сужда гьабила. цогидаб мухъалъ рукугӀалдасан рахъараб хӀалда игӀтидалда чӀун хъаравуллъи гьабила. Ва имамги сужда гьабураб мухъги эхеде рахъиндал, хъаравуллъиялда рукӀараз кӀиябго сужда гьабила ва имамасда хадур гъела. Гьанже дол тӀаде рахъун хадур, гьанже ина ал суждаялде, тӀаде рахъинцинги, гъосда хадур тӀаде рахъинцинги. КӀиабилеб ракагӀаталъулъ рукугӀалдаса рохидал, цебесеб ракагӀаталда хъаравуллъи гьабураз имамго сужда гьабила, цогидаб мухъ хъаравуллъиялда чӀела. Ва имамасулги гьесда цадахъ ругезулги кӀиябго сужда лъугӀараб мехалъ, хъаравуллъиялда ругез суждаби гьарила ва киналго цадахъ аттахӀиятуги цӀалила. И ракагӀат лъугӀараб аттахӀият унайчи. Цебесеб ракагӀаталда имамгун сужда цебесеб мухъалъ, хадусеб ракагӀаталда кӀиабилеб мухъалъ гьабизе рекъараб буго. Бав кӀудияб бугони, кӀиго мухъ гьабичӀого, цӀикӀкӀун мухъалги гьарун, кӀиго яги хӀажаталда рекъон цӀикӀкӀун мухъаз хъаравуллъи гьабун, хутӀараз имамгун суждаги гьабун, гьабги гьабила. КӀиго мухъ гьабизе гурев, 10 мухъ гьабизе, 20 мухъ гьабизе рукӀин болъ гӀемерал чагӀи гурищха? Бикьиха гъол, щуго мухъалъцин гьабе, цинги цояц гьабе, гьадин рикьун гьабизе бегьула гъоб цинги. Гьаб къагӀида босараб буго жинда Аллагьасул салату-салам лъев хирияв аварагас ГӀусфан абураб бакӀалда гьабураб ккараб бакӀалъ гьединго, цо мухъ гьабуниги гъоб мухъалъ бащалъи цадахъ ун цоял рагъун чӀезеги гьебги бегьула. КӀиабилеб къагӀида, тушман къиблаялъул рахъалда гьечӀеб мехалъ балеб къагӀида буго. Гьедин бугеб мехалъ, имамас гӀадамазул кӀиго къукъа гьабила ва кӀиго нухалъ какги бала. Цин цо къукъагун бала, дол хъаравуллъи дол позиция ккун долги тунха, дол цогидалги тун. Цогидаб хъаравуллъиялда букӀина. Цинги имамас кӀиабилегун как бала, цебе как балеб къукъалъ хъаравуллъиги гьабила. Гьаб къагӀидаги буго жинда Аллагьасул салату-салам лъев хирияв аварагас Батну Нахл абулеб бакӀалда бараб къагӀида. Лъабабилеб къагӀида, гьединго тушман къибла гуреб рахъалда вугев хӀалалъ, жинда Аллагьасул салату-салам лъев хирияв аварагас Затур РикъагӀ абулеб бакӀалда бараб къагӀида буго. Гьединго имамас гӀадамазул кӀиго къукъаги гьабун, цин цояб къукъагун цо ракагӀат бала. Цогидаб къукъа хъаравуллъиялда букӀина. Гьел имамгун как байбихьараб къукъаялъ гьевгун кӀиабилеб ракагӀаталде эхеде рахъараб мехалъ, гьесдасан ратӀалъизе нияталги гьарун, жудрого кӀиабилеб ракагӀат тӀубазабила. Ва саламги кьун хъаравуллъи гьабизе ина рекерун. Хъаравуллъиялда рукӀарал рачӀинеги рачӀун, имамасда хадуб как бухьина, имам вахъун чӀвахъе чӀун вукӀина дол рачӀинегӀан. Как бухьина ва гьесда цадахъ цо ракагӀатги бала. Ва имам аттахӀияту цӀализе гӀодов чӀедал рахъун жудаго кӀиабилеб ракагӀат бала ва аттахӀиятуги цӀалун имамасда хадуб салам кьела. Абуго сапаралда рукӀун лъу гӀадат хӀисабалда гъазутулчи сапаралда ругеб мехалъ кӀиго ракагӀат балеб къагӀида бицунеб буго цинги. Диги лъу баян хадуб кьела чияс. Вахъун чӀараб бакӀалда имамас кӀиабилеб къокъаялда валагьун чӀун бугеб мехалъ, алхӀамги цӀалун тӀаде Къуръаналъул суратал цӀалила ва гьез как бухьараб мехалъ, гьез алхӀамги тӀитӀинабго суратги цӀалун гӀанасеб заманалдасан рукугӀалде къулеб хӀал гьабила. ГӀодов чӀараб бакӀалда гьез кӀиабилеб ракагӀат базегӀан аттахӀиятуги цӀалун жиндаго лъалел гӀараб мацӀалда дугӀаби цӀалила. Цебесеб къокъаги нахъе ун кӀиабилеб къокъаялда бачӀун имамасда хадуб как бухьараб мехалъ, имамасда гьезие имамлъи гьабизе ният гьабизе тӀалъуларо, авалалда гьабураб ният гӀола. Гьаб тушман къибла гуреб рахъалда ругелъул кӀиябго къагӀидалъул кӀиабилеб хирияб буго. Гьаб кӀиго как бачӀугоха, цинги цо какилъ цо ракагӀат имамгун цадахъ бана цо къокъаялъ, суждаги гьабун тӀаде рахъана. ТӀаде рахъана, имам вахъун чӀун чӀана, алхӀамалда хадуб алхӀамги цӀалун, бищун халатал жинда лъалелъа сурата цӀалун жодол. Дол цадахъ имамги вугелъул тун, ратӀалъизе ният гьабун, ана кӀиабилеб ракагӀатги бана, салам кьун, ана рекерун дол, рачӀана дол цо рекерун, ва позициялда рукӀарал, доз имамас хадуб как бухьана, имамас доз алхӀам цӀализегӀанги чӀун рукугӀ гьабуна, сужда гьабуна, аттахӀият. Имам чӀана, гьанже аттахӀияталда имамги вукӀун, доз цоги ракагӀат тӀаде рахъун бана, аттахӀияталда гъозул бан, аттахӀияту цӀалун бахъараб мехалъ имамас салам кьуна гъолгун. Гьеб буго кӀиабилеб къагӀида. Гьадинаб хӀалалъулъ маркӀачӀул как балеб бугони, гьединго кӀиго къокъаги гьабун, цо къокъагун цебесеб кӀиго ракагӀат бала, хадусебгун цо ракагӀат бала. КӀиабилеб къокъаялда имам валагьун чӀела аттахӀияталда. Гьаниб маркӀачӀул какалъул кӀиго ракагӀат бараб мехалъ, кӀиабилеб ракагӀаталда аттахӀияту гурищха букӀунеб? АттахӀияту цӀалулеб бакӀалда валагьун чӀела имам, аттахӀиятулъул чӀела имам, цӀалуна имамас аттахӀияту, аттахӀияту цӀалун бахъарабго имамас хадур чагӀазда малъун букӀинарищ гъос? АттахӀиятулъул вал рахъун тӀадегун гъоз цинги ракагӀатги лъугӀизабила, ва бал аттахӀияталда чӀела имам, гъол къокъаги ун, доб къокъа бачӀинегӀан гурищха? Цинги ялъуни, яги лъабабилеб ракагӀаталъе вахъун чӀараб бакӀалда. Хирияб буго вахъун чӀараб бакӀалда вахъун чӀезе. Гъоб аттахӀиятул рачӀиначӀо хъо чагӀи гурищха, вахъун чӀараб бакӀалда чӀезе хирияб буго. Вахъун чӀараб бакӀалда чӀолев вугони, алхӀамалда хадур аятал цӀалулев вукӀина, аттахӀияталда чӀолев вугони, аттахӀиятугун цӀалун дугӀаби гьарулев вукӀина кӀиабилеб къокъа бачӀинегӀан. КӀиабилеб къокъаялъ имамасда цадахъ цо ракагӀатги бан, гьев жиндирго аттахӀияталда гӀодов чӀараб мехалъ, гъосул уже кӀиабилеб аттахӀият ккелаша, гьесда ратӀалъизе ниятги гьабичӀого, эхедеги рахъун, жидерго кӀиябго ракагӀат бала, ратӀалъизе ният гьабиларо гьаб кӀиабилеб къокъаялъ, имамасда ратӀалъичӀелъул ал, имам азухъ валун чӀунлъидал вугев, дов цереса къокъаялъ ратӀалъизе ният гьабун жоца бала, кӀиабилеб къокъаялъ ратӀалъизе ният гьабиларо, гъо имам валун чӀунгутӀи гъозухъ, гъоса хадур чагӀи ккола ал кинигуниги. Жидерго ракагӀат тӀаде бала, цинги кӀиялда гьоркьобги ахиралдаги кӀиябго аттахӀиятуги цӀалун ва имамас гьел лъугӀидал гьелгун салам кьела. ГьедигӀан бакӀалда имамасда ратӀалъун гьел кколел ругониги, магӀнавияб куцалда имамасда хадур ругелъул, гьедин цоги ракагӀат балигӀан заманалда имамги цеве гьечӀогун жо роцега балеб букӀаниги, гъов гъозухъ балагьун чӀун ругелъул, магӀнавияб рахъалъан гъосда хадур чагӀилъун рикӀкӀуна гъол, цинги гьеб гъозие къварилъи букӀунаро. Гьадинаб хӀалалъулъ балеб как, гьанже нилъеда бицана, кӀиго ракагӀат балеб къагӀидаги, маркӀачӀул какалъул лъаб ракагӀат балеб къагӀидаги гурищха? Цинги кӀиго ракагӀат балеб къагӀида буха, авалияб ракагӀаталда, цинги ракагӀатги бан кӀиабилеб ракагӀаталда бахъун чӀана имам, бахъун чӀараб бакӀалда имамасда гъол чагӀи ратӀалъана, гъол ана, гьанже кӀиабилеб ракагӀат, кӀиабилеб къокъа бачӀана, имамасда цо ракагӀатги бана, аттахӀияталда гъозухъ балагьун имамги чӀана, гъозги тӀаде ракагӀатги бан, аттахӀият чӀана, салам кьуна. МаркӀачӀул какалъул бицана, тӀоцесеб къокъагун кӀиго ракагӀат бана, кӀиабилеб ракагӀаталъул аттахӀияталда балагьун чӀела, ялъуни лъабабилеб ракагӀаталъ вахъун чӀун балагьун чӀела доб кӀиабилеб къокъаялъухъ. РачӀун дозги цинги асасахъ цо ракагӀатги бана, аттахӀияталда авги чӀана, рахъун тӀаде доз кӀиго ракагӀатги бана, бан бахъан мехалъ саламги кьуна. КӀиго ракагӀат балеб къагӀида малъана, лъаб ракагӀат балеб къагӀида малъана. Гьанже ункъо ракагӀат балеб къагӀида. Гьадинаб хӀалалъулъ балеб как ункъо ракагӀаталъул бугони, гьединго кӀиго къокъаги гьабун, щибаб къокъагун кӀи-кӀи ракагӀат бала. КӀи-кӀи ракагӀат балаха. КӀиабилеб къокъаялда валагьун чӀела тӀоцебеселъул аттахӀияталда яги лъабабилеб ракагӀаталъул вахъун чӀараб бакӀалда. Вахъун чӀараб бакӀалда валагьун чӀей беццараб буго, щай дуда гъоре гӀодоре ахӀичӀого хъогъол вахъун чӀун гьаржуг инаха. Лъабго ракагӀаталъул какалъе лъабго къокъа гьабун, ункъо ракагӀаталъул какалъе ункъо къокъа гьабун, цо-цо къокъагун цо-цо ракагӀат банани гьединги бегьула. Ункъабилеб къагӀида, рагъдолеб хӀалда, яги тушман тӀаде гӀунтӀун, яги сверун ккун цӀакъго хӀинкъи кутаклъидал балеб как буго. Уже как бая гьадин, суждабиги гьарун, цинги къокъабиги гьарун гьабизе рес гьечӀеб хӀалха. Рагъ уже уни буго, ялъуни ине хутӀараб жо гьечӀо, сверун ккун вуго, тӀаде кӀанцӀизе жалда буго иш. Гьединаб хӀалда ругеб мехалъ, как гӀужаса нахъе бахъиларо. Какил гӀуж борчӀарда хӀинкъараб мехалъ, кинаб хӀалда вугониги как бала. Вилълъанхъун, рекӀун, кьабулаго, тункулаго, речӀчӀулаго. Нахъе бахъидал как хутӀиялда божи гьечӀеб хӀал бугони, гьеб гӀужил авалалдаго баниги бегьула. Нахъе бахъилеб бугонани, тӀубанго бачӀого хутӀизелда хӀинкъи бугонани, гӀужил авалалдаго базеги бегьула. ХӀинкъи гьечӀонани, цин гъовдин кинго, цинги гъов тӀаса гъов хӀал ун, рагъ чӀун, щиб бугони жо ккун, какил букӀине кколеб хӀалда базе щоларищали, как иналда, борчӀиялда хӀинкъизегӀан чӀезе ккола гъодин базеха. Къиблаялдасан свериялъул ва гӀемераб вагъариялъул зарал гьечӀо. Гьедин как балаго, кьабулаго, хьвагӀулаго балеб бугониги, гьаркьал риччазе ва хӀажат гьечӀеб кӀалъай гьабизеги ихтияр гьечӀо. Хвалчен бидул цӀедал гьеб гӀодобе рехила рес бугони, гьелде хӀажатлъи бугони, гьелъулги зарал гьечӀо. Гьедин бараб как бецӀизеги тӀалъуларо. РукугӀ гьабизе ва гӀодов сужда гьабизе данде кколеб хӀал бугони, хӀал батичӀони ишара гьабила, гьеб кӀиялъулго. РукугӀ-суждаялъун ишара гьабураб мехалъ, сужда-рукугӀалсан гӀодобегӀанги гьабила. РукугӀалъ гьадин антилаха, суждаялъ цӀикӀкӀун гьабила ишара. Гьединаб хӀалда как балезе рес бугони, жамагӀат гьабизеги бегьула. Рагъилагоги белаш, жамагӀат ният гьабунаха, бухьана кинас Аллагьу акбар абун, цинги цего имам цеве ав хадув вукӀине кколаро бокьухъеха. Ва гьеб хириябги буго. Гьедин кколел имамги маъмумги руссараб рахъал батӀи-батӀиял рукӀин ва имамас маъмум къиблаялъул рахъалъун цеве ккей гӀадинал жалазул заралги гьечӀо, гьеб биччан тола. Гьаб хӀинкъи бугеб бакӀалда балеб какалъул ахирисеб къагӀида, гьеб бегьула хӀалалаб рагъда, рагъулъ къун риххун унаго, гьединго цӀаялдасан, хӀалал рагъда бегьула. ХӀалал чагӀаз бихьизабураха рагъ. Гьеб рагъда бегьула. Рагъулъ къун риххун унаго, масала, бо кидаго гуроха бергьунеб. ЦӀакъго цӀикӀкӀараб къуватги бачӀун, чагӀаз биххизе ихтияр кьолеб къагӀидалда биххана бо. Мисал, 10-15 щунуха цӀикӀкӀараб боялъул нахъе къачӀасе унаро. Нахъе къалеб мехалъ, гьеб мехалъги баз бегьула гъодин. Гьединго цӀаялдасан, иххалдасан, гӀахьул хӀайваналдасан, борохьалдасан лъутун унагоги, гӀуж инехъин бугони, тӀо чӀезе ресги гьечӀо дуе. Цинги гӀужги рагӀалда щвараб бугони, гьагъадин унаго, къиблаялда вуссун вуссичӀого, бокьухъ базе ккола. Гьединго бегьула гьеб как, гьеб къайдалъул как къисас босулев чиясдасан лъутун инаго, заман ун гьесул ццин чучун къисасалдасан хвасарлъиялде хьул бугони. Къисас босулев чи, нилъеца цо чи чӀван вуго, гъов чи чӀварав чиясул чи вачӀина дуда хадуб мун чӀвазе. Суал кьолеб буго, мун чӀвазе чӀезищ кколищ, ялъун лъутизе ихтияр бугищ дуе, лъутулаго как гьедин базе бегьулищ? Базе бегьулеб буго, лъутизеги бегьулеб буго, гъосул ццин цо дагьаб цо моцӀица вахчанани, гъосухъе щвезе чӀечӀунани, буссиналда хьул бугониха. Гьал рикӀкӀарал бакӀазда гьеб къагӀидаялъ как базе бегьула, гӀуж борчӀиялда хӀинкъи бугони. ГьечӀони бегьуларо. ГӀужги рагӀалде бакӀарун буго, гьедин бани гурони тӀокӀаб бачӀун хъуцӀухъун как. Гьагъадин базе бихьизабула. Цо чиясул боцӀи бикъун унеб бугони, яги тӀад гьесул къайигун хӀама яги чу тӀурун унеб бугони ва гьеб боцӀиласан махӀрумлъизе ресги бугони, гьесиеги гӀемерисез ихтияр кьолеб буго, гьелда хадув унаго какил гӀуж борчӀиялда хӀинкъи бугонани, гьединаб как базе. Гьедин унаго как балев чияс как жиналъун холеб хъублъи мерхьаниги, гьедин как тӀубазабила, амма гьесда как цӀиябизе тӀалъула гъоб хъублъиялда тӀахӀечӀани гъоб как бецӀизе кколеб хос. ХӀинкъи кутаклъараб бакӀалда гьадинаб къагӀидалда как бай цо фаризаяб какалда хасаб жо гьечӀо. ГӀуж борчӀиялда хӀинкъанани гьедин базе бегьула гӀидалъул как, бакъ кквелъул, моцӀ кквелъул как, ратибаталъул как, таравихӀазул как. РетӀизе бегьулеб ва бегьулареб жоялъул баян. Цоги тӀехьалдаги гьаб бакӀалда бицун букӀун аб, цоги тӀехьалъ мусаннифасги гьедин бицун буха, муаллифасги. Бихьинчиясе хӀарамаб буго дарай хӀалтӀизабизе ретӀиялдалъун бугониги, тӀад гъоркь тӀамиялдалъун бугониги, къадаралъиялдалъун, гьелда тӀад гӀоло букӀиналдалъун ва цогидалдалъун бугониги. Дарай цинги бихьинчиясе хӀалтӀизабизе хӀарамаб буго. Абу Давудица бицараб хӀадис буго, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас кваранаб квералда дарайги ккун, квегӀаб квералда меседги ккун абунилан, гьаб кӀиябго жо хӀарамаб буго дир умматалъул бихьиназе, хӀалалаб буго гьезул руччабазе абун. ЧӀужугӀаданалъе бегьула дарай ретӀизе ва гъоркь тӀад тӀамизе ва цогидаб жоялъе хӀалтӀизабизе. Инсуеги бегьула жиндирго балугълъичӀев васасда дарай ретӀизабизе ва месед тӀад лъезеги гьесда таклиф букӀунгутӀиялъе гӀоло. Рукъалъул къаразда ва нуцӀабазда дара базе хӀарамаб буго, бихьиназеги руччабазеги батӀалъи гьечӀогун, цӀакъ-цӀакъ гӀорхъолъа араб исраф гьабизеха. КагӀба рукъалда дара базе бегьизабун буго гьеб кӀодо гьабун. Бихьинчиясе дара ретӀизе бегьулеб бакӀ буго, гӀорхъолъан араб цӀорой бугеб бакӀалда черх хинлъулеб, цоги ретӀизе жо батичӀунани ва гьединго тохлъукь рагъ бачӀун, хех къватӀиве вахъизе ккун, гьеб гурин тӀаде ретӀизе кодоб жо щвечӀунани. Гъазаваталда бицатаб дарадул гужгатги бегьула, жинда тӀад хвалчен хъущтӀулеб. Бицатабги, уже букӀунеб хъулухъа, сорт букӀунеб гъодараялъул, кьабараб хвалчен гъотлъи унареб, цо гъодинаб жо гъобги бегьулеб гъазаваталдаха. Гьединго черхалда букари буго чи, яги хъирис барав чиясеги цогидаб ретӀелалъ зарал гьабулеб бугони, яги гьелдалъун бигьалъи кколеб бугони, гьебги бегьула. Гьединго нацӀал гӀемерлъун гьез зарал гьабулев чиясеги бегьула дарай ретӀине. Гъоб нацӀал тӀаса унел къагӀидаха гъоб ретӀана, холо хъущтӀулел рукӀунха. Дарай гурони гӀаврат бахчизе жо батичӀев чиясеги бегьула. Гьал бакӀазулъ бихьинчиясе дарай ретӀизе бегьула, сапаралда вугониги гьечӀониги. Дарайги цоги жоги жубараб хамалъул ретӀелги хӀарамаб буго бихьинчиясе ретӀизе, цӀикӀкӀараб рахъ дарай батани ва гьединго кӀиябго бащадаб батаниги. Дараялдасан цогидаб гьебгун жубараб квас гӀадаб жо цӀикӀкӀараб батани, бегьула бихьинчиясе гьеб хӀалтӀизабизе. Дараялъ рагӀал букъараб ва рукъи бараб яги гьелъул чӀалал рукъараб ретӀелги бегьула бихьинчиясе ретӀизе берцинлъиялъе гьабун батаниги, 4 килищалдасан гӀебаб батичӀунани, гьадин рагӀаласа цинги дарай ккураб 4 килищалдасан гӀебаб гьечӀунани, гьебги бегьулеб буха. Бихьинчиясе гьединго дарай гӀадин хӀарамаб буго ретӀизе кам багӀараб яги тӀогьилаб кьеялъул ретӀел. Гьединго кӀиго батӀияб къер бугони, цӀикӀкӀараб рахъ яги бащадаб кам багӀараб яги тӀогьилаб батани, гьединабги хӀарамлъула Ибну ХӀажарил ТухӀфаталда бицараб жоялда рекъон. Яги хилаф буго аслуха Ибну ХӀажарас, гьедин тӀехьалда гьедин хӀарамлъун чӀезабун буго, цӀакъ бил багӀараб унаш, бил багӀараб жо ретӀинги, гьеб мехалъ, ТӀогьилаб кьеялъул бугин. ЗагӀфаран цо жубагъ бараб тӀогьилаб кьеялъ кколеб буха. Хъубаб ретӀел ретӀелъул хӀукму. Какилъ яги тӀавафалда гьечӀеб мехалъ, хъубаб ретӀел ретӀизе бегьула. Масала, хъубаб абураб жоха би бахараб, цинги гъодинаб кӀущ бахараб жо ретӀине бегьула. Гьой болъоналъул тӀомги ва гьан кваналараб жоялъул, шаргӀияб нухалда хъвечӀого хвараб гьан кваналараб жоялъулги кӀиялъулго дабагъ гьабичӀеб тӀомги хутӀизегӀан. Гьой болъоналъулги тӀомги кколаха бищун кутакаб нажасаб жо, эбги, гьединго, гьан кваналареб жо тӀомги ккола нажасаб жо, гьан кваналеб, амма жибго хвараб, хвечӀого, капур хвараб абуса, гъолъул тӀомги кколаха нажасаб жо. Гьелел тӀомал ретӀизе бегьуларо, хутӀараб чорохъ ретӀизе бегьула. Кутакаб квачеб буго заманалъ цоги ретӀизе жоги гьечӀого, черхалъе зарар кколеб букӀун яги гӀаврат бахъизе жоги гьечӀого, чара гьечӀолъи кканани, гьеб мехалъ бокьараб жо ретӀизе бегьула. Щивав чиясе суннаталъун бихьизабун буго, хасго бетӀерлъиялда вугев чиясе берцинаб, жинда рекъараб ретӀел ретӀун, рацӀцӀалъи цӀунун гӀадамазда гьоркьоб гьайбатаб куц-мухъалда хьвадизе. Суннаталъун бихьизабун буго. ЦӀакъго багьияб гьечӀого гьоркьохъелда чӀезе беццарабги буго. Аллагьасда цеве живго гӀодовегӀан гьавиялъул къасдалда. Аллагьас жиндиего кьураб нигӀмат бихьизабиялъул ва гьесие шукру гьабиялъул нияталда бугони хириябги бегьула. Жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадисги буго Сунану Тирмизиялда: «إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده». МагӀна, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьула жиндирго нигӀматалъул асар бихьизе жиндирго лагъасда тӀад. ГӀадамазда гьоркьов чӀухӀун хьвадизе чӀухӀараб багьаяб ретӀел ретӀизе кутакалда какараб жо буго, чӀухӀиялъул мурадалдаха. ТухӀфатул МухӀтажалда абулеб буго, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадис ТӀабаранияс бицараб: «من لبس ثوبا يباهي به الناس لم ينظر الله إليه حتى ينزعه». МагӀна, щив вугониги, жинца гӀадамазда гьоркьов чӀухӀун хьвадизе ва гьезасан живго тӀадегӀан вихьизе ретӀел ретӀун, гьев чиясда Аллагь валагьуларо гьес гьеб бахъизегӀан. Ихулис гъосул нияталда рекъарабги букӀун буго гъубала, цинги жиндир асар, жиндир нигӀматалъул асар лагъасда бихьизе бокьулинги абун буго Аллагь, гӀалайгьиссалам аварагас, чӀухӀун хьвадарав чиясухъ валагьуларинги абун буго. Гьеб кӀиялъего магӀна бичӀчӀизе кколаха. Щивав чияс жиндирго макъамалда рекъараб ретӀел ретӀизеги суннатаб буго. Масала, цо кӀудияв машгьурав гӀалимчи базарганасул тӀагъурги лъун гӀадамазе гъоркьове вачӀани, гьелъ гьесул къатӀги хвезабула, гьев нугӀлъиялъе къабулги гьавуларо. Цо гӀадатияв чияс кӀудиял гӀалимзабазул ретӀел ретӀун хьвадани ва гьес гьелдалъун гӀадамазда гьоркьов жиндирго къиматги борхизабуни, гьеб хиянатги рекӀкӀги букӀуна ва гьеб ретӀелалда валагьун, гьединаб макъамалъул чи ватиланги ккун, гьесие цояс щиб бугониги жо кьунани, гьесие гьеб къабул гьабизе хӀарамаб буго ва гьеб гьесул мулклъунги лъугьунаро. Хадуб бехъехъараб халатараб ретӀел ва гьединго хӀатӀил хинкӀаласда гъоркье араб ва гӀодоб хъвараб тӀажу чӀухӀиялъе бугони, хӀарамаб буго, чӀухӀиялъе бугони, хӀарам буго. ЧӀухӀиялъе гьечӀони, какие рацӀцӀалъи цӀуниялъе рекъараб гьечӀо. Карагьатаб кколаха чӀухӀиялъе гьечӀонани, гъоб какие рацӀцӀалъиги холарелъул. Жинда Аллагьас салату-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадис буго: «ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم». قال: فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات: «المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب». МагӀна щиб? Лъабго чи вуго, Аллагь гьезда къиямасеб къоялъ кӀалъаларев ва валагьуларев ва гьелги рацӀцӀунарев. Аллагьас гьел рацӀцӀад гьарулароха. Гьезие унтизабулеб гӀазабги гьаб букӀунел. Аварагас гьеб лъабго нухалъ цӀиялана. Щалцинги лъабго чагӀи. Жиндир ретӀел хадуб бехъехъулевги, жинца цонигиясе кьураб жо баде чӀвалевги, жиндирго къай гьересияб хӀалалъун бичун инабулевги. Гьидарун, валлагьи, Аллагьас гьадин дудин ан, цинги инабулевги. Имамун Нававияс ШархӀул Муслималъулъ ва цогидалги гӀалимзабазги гьев ретӀел халат гьабурав чиясул бицунаго баян гьабулеб буго, гьеб ретӀел халат гьаби хӀарамаб фахруялъ ва чӀухӀиялъ халат гьабун батани бугилан абун. Гъоб цебе ретӀел халат гьабил абулеб мужо, гӀарабиязул букӀунаха халатаб, цинги гурде букӀунаха, гурде гӀаразе букӀуна тӀаде тӀараб. Гъоб жо халат гьаби буго ханзабазул чӀухӀарал чагӀазул къагӀидаха, доб нилъедаги бихьула, цӀакъ халат гьаби букӀуна гъоб цинги, биччадагӀан чагӀазул халатал чӀухӀа-чӀухӀараб, гъоб ккуне, хадуб гӀадамал цин рукӀуне. Гъодинаб гъоб буго гъолъул бачӀараб къагӀида, гъодин халат гьаби, чӀухӀизе халат гьабун, цинги пахрулъе халат гьабунани, хадуб хъехъизе гьелъул бицунеб бугилан. Гьез гьелъие хӀужаялъеги бачунеб буго цогидаб хӀадисалъулъ, жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас, жинцаго гьедин абун букӀин. Аварагас жинцаго абун буго, масала бицина. Жинда Аллагь релълъаяв Абу Бакр асхӀабасул халатаб изар букӀидал, халатаб жоха Абу Бакр асхӀабасул букӀун халатаб. Жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагас гьесда абуна: «Дуе бегьула, дур гьеб чӀухӀиялъе бугеб гьечӀо». Абун гъос, гъодинего халатаб букӀаниги Абу Бакр асхӀаб, Абу Бакр асхӀаб лъелъалха кигӀан чӀухӀи чи вукӀарали, гьеб чӀухӀиялъе бугеб гурелъул Абу Бакр дуе бегьулел абун буго. Кин бугониги, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияв аварагасул рагӀабазул загьиралъ гьеб какун бугелъул, мухӀканлъиялъеги гьеб адаб цӀунараб лъикӀаб бугилан абулеб буго гӀалимзабаз. Цинги нилъер тӀажавазегиха, цӀакъго цинги къокъаб эхедегӀан рухун цинги гьабичӀниги, хӀатӀи хикӀалдалъул къадаралда къокълъун чӀанани, лъикӀаб бугин абулеб буго гӀалимзабазха. ШаргӀалъ хӀарам гьабиялъе гӀиллаго гьечӀого, щиб бугониги жо хӀарам гьабуларо. Изар бугониги, тӀажу бугониги, ва рацабазул горде бугониги гӀадамаз халат гьаби, аварагасул заманаялъ гӀемерисеб гьеб букӀана чӀухӀде гьабулеб жолъун. Гьеб заман гӀадатиял гӀадамазе бокьухъ ретӀизе хам щолеб заман букӀинчӀо. Гьединлъидал гьеб заманаялъ дагьабниги рес буго чиясул чӀухӀиги пахруги мискинзабазда гьелдалъун бихьизабулеб букӀана. Халатаб рукъи барагур ретӀел-ретӀел щолареб мехалъ гӀадамазеха, рукъи багьиман щолареб жо букӀинчӀха. Цинги гъоб хам дагьаб заманалъ, гъоб жиндир рес букӀин бихьизабулеб жо букӀун чиясул халат ретӀеха гъоб. Дин гӀодобиччацин бугин абулеб гӀажуха цинги. Хирияв аварагасул жинда Аллагьас салат-салам лъеяв рагӀиялъул загьиралъе гӀоло гьеб адаб цӀунанани лъикӀаб буго. Амма гьеб хам гьарзаяб заманалъ гӀадамаз жиндалъун чӀухӀиги фахруги бихьизабулеб ва жиндилъ исрафги гьабулеб жо гӀемерисеб гьеб гьечӀо. Гьанже жакъа гӀадаб хамас гӀемер жо гьечӀо, ретӀелас гӀемер жо гьечӀо, гьеб ретӀелги мискинасул бечедасулги цого буго. Цинги хӀатта бечедасда лъикӀ ретӀунев мискинзабаца. Гьеб мехалъ гъол лъи чӀухӀде гьабулеб жо гъоб гурелъулха, гъоб аслияб гъоб хӀарамабалъе гӀилла жакъа гьечӀо. Гьаб заманаялъ гьеб гӀилла загьирлъула, масала, телефоналъул номералъулъ. Кинал тарихазул номер бугониги, гьелдасан пайда босиялъе батӀалъи гьечӀого, тарихал рекъарал ругилан гьелъухъ кьола хӀежалде нахъе щвелегӀанасеб боцӀи тӀаде. Гьениб загьирлъулеб буго жакъа гъоб чӀухӀдеха. Гьединго тарихал рекъе гурони щибниги пайда гьечӀого, машинаялъул номеразухъ тӀаде цӀикӀкӀун кьолеб буго 100 мискинчи бащадаб моцӀалъ кваназавулеб гӀанасеб гӀарац. Гьединго цо къоялъ ретӀун нахъе кьолеб, 3 метралъул халалъи хадуб бехъехъулеб, 30-ги 40-ги килограмм цӀалеб бахӀаралъул гордеялъухъ кьолеб жоялда жаниб буго гьеб мискинзабазда бихьизабулеб чӀухӀиги хӀарамаб исрафги. ЧӀухӀдае ва цоцазда пахру бихьизабиялъе нилъеца бусурбабаца гьабулеб чанги капураз гьабулареб щибго чӀухӀиги жалго гьабулареб, щибго чӀухӀиги жалго цогидасан рохалъ рихьизариги гуреб пайда жиндилъ гьечӀел жал нилъеда лъала, гьезие мисал гӀемер рачизе хӀажат гьечӀо. Гьеле как раз, гьеле бертабалъги, доба гьанибги гӀорхъолъан унеб буго гьеб, гьеб пахрулъиха гьечӀеб, рес гьечӀегӀан чагӀаца гьабулеги буго. Цинги чӀухӀи бихьизабизе, цинги бахӀаралда хадур унеб машинаби гӀемер ралагьун, цинги цоги-цоги жал руго, гӀемерал, гьале гьел руго хӀарамал жал, гьаб гӀиллаялъе гӀоло. РетӀел ва хьитал ретӀулаго, цебе кваранаб, хадуб квегӀаб, ва бахъулаго цебе квегӀаб, хадуб кваранаб гьабизеги суннатаб буго. Бахъараб мехалъ ретӀел берцинго сокӀун бисмиллагьги бахъун лъезеги суннатлъула. Гьедин лъечӀони ретӀел шайтӀабаца хьвадизабулилан буго. Цо китги ретӀун яги цо шотагун вилълъанхъизеги карагьатаб буго, гьелъие гӀузру батичӀони. Нилъеда гьажал гьитӀинго, мацинги малъу, цо кит ретӀун тезе бегьунгутӀиги, цо кит шота ретӀун хьвадизе бегьунгутӀиги, цинги ретӀун мехалъ кваранаб, бахъун мехалъ квегӀабги, гьодинаб жо, гьаб кинаб жо суннат буго. Нилъеда малъун, рокъоги малъула гъоб, лъугьана гъобха, гьеб кинаб жо суннат буго. Мажгиталда жанив лъугьунев чияс бахъила квегӀаб хьит ва гьеб хӀетӀе лъела, гьеб бахъараб хьиталда тӀад. Цинги бахъила кваранаб хьит ва гьеб хӀетӀе бегьила мажгиталда жанибе. Цинги хадуб жаниб босила квегӀаб хӀетӀе, мажгиталдасан къватӀиве вахъулес хьиталги церелъун, цебе къватӀибе босун квегӀаб хьиталда тӀад лъела квегӀаб хӀетӀе. Цинги къватӀибе босила кваранаб хӀетӀе ва гьелда хьит ретӀила. Хадур ретӀила квегӀаб хьит. Гьедин гьабидал кӀиябго суннат цӀунаралъун вукӀуна. Нилъер мажгиталдаги точно гьедин гьабизе кколеб хӀал букӀун гъолъул, гьанлъуналдаги. Бахъун кваранаб хьит, бахъизе суннатаб буго кваранаб хьит. Бахъана. Агура, квегӀаб хьит бахъана, амма жанибе гьечӀо гурищха? Гьанже хадуб кваранабги бахъун, кваранаб бегьана жанибе. КъватӀиве вахъун мехалъги квегӀаб цебе гьезе кколелъул. Цебе квегӀаб бегьана къватӀибе, амма хьит ретӀинчӀо. Хадуб кваранаб бегьун, тӀаде ретӀана кваранаб, хадуб квегӀаб ретӀана. Гьединан гьабизе кколеб буго нилъер гьанибги. والحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.